Omo hwnkhe light bidding video ni bagwi chana rok namani oro bisingo tei tongo do, oro mung dal tongo, kismis tongo, tola tola wng tongo, tei badam rok tongo oro ekta dippa o nang. Abo bo body lotion ni dippa o se ma da sui ko. 2-3 din ni bagwi thangwi tongo khe ba. Aswk gwnang nai packet rok pura talang maya hiligo aboni bagwi. Papa, hello. Chila hamani, chila hamani. Nojor bo kanjak, buma bo bwrwi kaham. Hello. Tamo papa, tamo thuliya chano? Tamo thuliya? Ai, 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 ai. Tamo thuliya? Tabuk, tabuk thuma se sijai paikha. Chala athokna khua tare bai de. Na, papa. Thuthi gai, hindi gai, hindi. Nasigwi tongo. Gai hindi ma thuliya, disturb khaikha. Chini battalion ni sobse cute baby wngkha bo. Paiya bono kebo phano naithokmani na. दोनों बटालियन का टक्कर नहीं दे सकता, इतना क्यूट है ना। Hey, Dabu. Bye bye. Oh, bye bye. Borok hamani kabo kabya bo. Oh. Oh. कैसे पैर उठा के पकड़ा है। Ulo sakla soka hingke teibo chala hamnai. Teibo chala hamnai. He da papa? Tamo? Kabya. Chere kahama se bo kabya jat. Thamchi kutung sing nai na. Nang, nang, nang. Nang, nang, nang. Jotono lamsogo tinini ani kwtal video o hwnkhe kwbangma din ni pore ang video tubui tongo, aboni bagwi kisa ani sak chayani bagwi khorang rok bo norok ani difference khe khwnamano. O tini hwnkha hwnkhe chwng sok paijak Udaipur o, tabuk khe Udaipur town o berai gana kisa. Chwng sok paimani kisa sarik tongo kahai phano tabuk berainai. Tari pore fresh up wng paikha. Chwng bo town o beraina hinwi nongkhormani jora, city bo bajimani jora, chwng tei yo de yokno ba yok ya abo tei. Omo hai time o mang chini kwpal hamya da hinwi saimanya. Udaipur town o berai gana kisa. Hinkhe tini o video hinkhe Durga Puja ni sai swkangni video se do, ang jora manya ni bagwi ri maya wngmani. Swarno Kamal o phainai, hapnani phainai. Namaya phan nainai. Asiya. Asiya bole. Hinkhe ang khe churi ni collection naimani design kwtal kwtal no phaijak naithok naithok, haiphano ang khe aista se hamjago do, mala rok aswk hamjakya, aboni bagwi ang aboni design nainani bagwi nai tongo. Gift se man nai tong de bo, manwi kaisa paimani bai se waisa beno aswk khe kwpal kaham. Elina ni kala bareng na nai February o jotono phaibai di, ang tini announce khai rikha. Coupon kaisa, coupon. 10,000 kaisa coupon. Omo hwnkhe Udaipur ni Ramthakur o visit khaimani. Omo hwnkhe tini Udaipur ni sokat oro chwng phailaimani ta samungni bagwi hwnkhe omo locket naithokjak hwnkhe bo bwlaini bwsa tei khe naithokmani naithokjak sukha hwnkhe mane chikon hai phano naithok unique wng tongo tamo. Tini aro chalaimani hwnkhe kaham ko nosto wngya kho di borok khlaimani chwng tamo tak saribo chanai mani. Madam naigidi aswk thentwrwi, to ekdom lub wng thangkha. ওই, নিচে যাইতে পারে না, এখান থেকে পালান যাইবো তো। নিচে যাইতে পারবো। सुबह सुबह मैं इसको खा जाऊंगी बट्टा के साथ। Thank you. ওই, না। Omo rwna bagwi se bo Udaipur jora ma phaikha ta ba. तोड़ के लाया है क्या ये अभी अभी? अभी तोड़ के लाया है। कैसे खाएगा? अभी नमक भी नहीं है। Hai da aswk chamani. Aswk video khaio nini. Chai tongmani se. Chai tongma se video on khaijak ani da omo hai tongma mango. Thokmani thokmani mo. Mane kwkhwi mane duniya ni mo hai kwkhwi kun jaga phano kwrwi ya. Omo hai kwkhwi. Gere mobile. Tok. Chabi thak. Omo hai kwkhwi duniya o kwrwi ya. Thokjak tongkha ta. Aram nangsukha. Dal thinsi chagana. कैसे खा सकते हैं? दाव है? Waijri siri je mwkhwi cha tongo. Sana muchung khe tei narwk maya ang abo. कैसे खा सकते हैं? Wngkha da. Hinkhe omo khe ani dol rok phaimani Monu bazar o thangmani borok hinkhe ani bagwi amla paitwi phaikha. Tei tongo oboni logi tamo tongo manle thalik je je ang thokjakmani abo jotono paina phaijak khe belai belai kheno hambai. Sanani muchungo ani o video tei. Tini hinkhe o jaga sokphaimani second day wngkha, hinkhe tabuk haino hai beraina thangnai Udaipur town o. Miya hwnkha hinkhe gold, rupani jotono naibaikha, tabuk hinkhe shopping mall o thangsinai, miya khe shopping mall o beraijakya do, hwnkha hinkhe tini khe shopping mall o thangsinai. Tongphlamani, tongphlamani ang khe o jaga fan tola se bachai tongbaisio kolomani bagwi AC bo off wngjak. Hinkhe omo hinkhe osani bagwi ang dress try khai tongmani, bomo chajak chajakya hinwi ne kanwi bomo hai wng naithokjakma do naithokjago kanwi bahai wng hinwi naimani. Hinkhe omo hinkhe tei kaisa dress, omo bo ang chajakha haiphano belai lokmani bagwi ne aswk ang chajakliya. Naithokmale naithogo. Tabuk khe khitua chana nai tongmani se thokya, ekbari thokya. Chini Bisramganj ni khitua chai naiphidi, bwswk khe sok, bwswk khe thok. Burger chanai, burger. Chasidi. Omoni bagwi no sok phaimani phiyaba bising. Swrapsa beraiyani hinwi phaimani ta o Rani Pukuro amse. Watwi se phaijak. Mwkhang pura kwchak kwchak laijak chwng tini pura satung kwprakma. Khana, khana to teibo kotor. Tamo hwnai teibo kotor chini bwskango tamo hwnwi sanani abo ang sana rwngya. Tini pura sapung satung manjak mwkhang rok khamchai phaibaikha chwng. Aswk kuphur kuphur tongmani somchai phaikha tabuk khe kisa. Tachikon sok pai drop just fresh wngwi phaimani. Hingkhe kisa relax wngna hwnwi pukhri o kisa beraina hinmani se watwi phai tongo boroni. Watwi sijak. Watwi sijak phano haikheno berai tonglaio pura twi gana ba nobar sip sip thanda wngwi rw chai tongkha tini sapung je lengmani pura oro phaino relax wngsinai tongthok mane lengma rok hamsinai tei aboni bagwi phaimani watwi se misi misi kwlai tongkha. Omo hwnkhe mena Matabari Prasad barokmani bojono bagna hinwi phaimani. Hinkhe ani video no nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai norok jotono tei like, share, subscribe khainani ta pokdi.